Hinü akünyang hirojüre, atbachijüre, müisohre ko anüla norore. Hi tsü alang papa lanü thsare, tsochinü thsanung, khitangnü thsanung, action nü thsanung, nümübüsü thsanung, pümbüsü thsanung, yabüsü thsare, ko rachinüsü thsare hi tsü. Hütsüeko rung ihsanü, chengi la ila pümnü lirüti. Ihsa sü tsochinü, künyangnü, khitangnü, Abüdongba nengse hi, atota dikehnung konü, nührü apüm te chechore. Anye müyangnung, anye müyangnung Sangtamrüti. Pale nü müyoche. Wonderful. English nü pa, pale pa. Hiba kishiki tsü sangsangre ba toku ha, o hütsü ahechi. Hiba hi azengtacho la tingnü wüde. Akhudiba Johan hi 3 arüh 2 lanü khyachinü thrachoba lile. Ihnü apüm nengla hita khire, asi azengtacho lanü akhudiba Johan hi 3 arüh 2. Amüi jünirüti, ade ihsa Tsingrangba tsurüti lile, ta ihsa tu kangnungnang ade mütsitsai. Ade ihsa tu kangnungnang mütsitsai. Ta khode Khrista ronang ihsa abi kyo kangnung-e ba ihsanü müdhele, tunüo ihsanü apu tsatsa ngunung. Ihsanü apu tsatsa ngunung. Hiba hi amüsa yu lile. Khode ihsanü hiba khi sünü thracho münyi hiba khi hi chonü anyüdashi ihsa khi nüsinü rode. Adrongnü la analyze ako thsanung hiba khi hi tu nengdangnü, hi sakhang yochonü, hi tu adüzünü, khürünü la study thsako thsanung mikole. Ta nyi adrong ikyoba nyitsarüti adrong hila iyo include thsanü. Thsarü tsü thsare hi tu nengdang yochonü münyi tunü mülümtingba thsanung mikole hütsüeko ihsanü nyichinung mükapnung. Khode hiba o hütsü ahechi hi tunü tingki lanü thracho tu khyang lanü ko ihsanü lümtingnü würünang hiba khi hi müyurüti te limih nguchi atümung thamba khangde ninglang yanglih ba khode ihsanü Jisu Khrista tsü tsai tsai shirütarünü tingtarünü, ngurünü, ninglang yanglih la tsü ahechinü jingnü linung. O hütsüba limih tsü, o hütsüba ninglang yanglih tsü ahechinü jingnü linung-e ba. Nü tingki yoba ba, abinü hütsüba picture out thsaba khalangki thrachoba lile. Hiba khi hi sünü thracho ko yangchinü wüde, aparünü mah dange Charles Hutchinson Gabriel nü thrachoba ihsanü ngure, ko Vakhati la thranü wüde, hiba khi hi 1890 la thracho konü yonü lile. Ko hiba Charles Hutchinson Gabriel hi tsü August 18, 1856 la, hütsüta Welton la surocho ba khalangki, Vakhati baba dila ngure. Abi suroba khangde kang 17 dashi abi hütsüta Lower Farm lanü zichinü licho. Abi azarü khüdu, trezarü khüdu thsanü zichinü ronye abi sü khi müirü khüdu thsacho ko khalangki Vakhati la ngure. Abi kang 17 dashi hütsüta Lower Farm la zichinye süla abi kang 16 tinü abinü mükang müshaliba school tila khi thsanungba donü rachicho konü yonü lile. Abi khode zinü rocho, 1890 la abinü San Francisco langking wüba khalangking Grace Methodist Episcopal Church la akhudiba music director thsanü abinü dikehnü nguchicho konü yonü lile. Abi music director thsanü nguchinü liba khangde, kang 2 thsaba khangde, abi hütsüta Chicago la fully settled thsanü licho konü yukhi khunü ngure. Abi hütsüba Chicago la settle thsanü liba hütsülanü müza dange abi hütsüla linge süla khishikhi adrong tochinü tangchinü müyurütinü müinü thranü hütsüta limih atümung la Jisu Khrista thsa yutsirütinü hütsüta abinü khi tangba la longphitanü künyangtanü thsacho ko khalangki yukhinü ngure. Khode ihsanü hiba khishiki tsü sangsangre ba takuyang himülanü tingrünü, khi dangrünü thraba tsü, akhudiba stanza la khode tingrünü, ninglang yanglih la nguchiti ko chongchati hiri atümung chanü pehnung, thamnü pehnung-e ko khalangki abinü thrachoba yonü lile. Nguchi ko chongcha apüm khukhangde, ko ki pekham la, ih khümcho lide, Abüdongba jingte ihnü mübünü, shangnü shang, ihnü abi tsü hechi du linung ko khalangki yochoba yonü lile. Abinü yonyüba khüdu tsü hi lile, ihsa akang la, ihsa limih la lide, achongcha adrong ronung, pamling sü ronung, lede künyangnü khi müthsanü linung, kümüdeo nü khi thsanü linge süla, khübila longrinü linung sü kohle, chonü anye khi thsanü, khi buchinü, khi nüsinü rode, kümüdeo nü yo kukhila, nü yo akang la, münyi nü tsuzarü thsa, nü threlarü thsa, nü tutu jani thsa, pamlingti, chongchati roko linung mii kohle. Tanye süla hila khi dangrünü yoba tsü, Hütsüba phamülingti, chongchati hiri atümung tsü thümnung ko ninglang yanglih la la. Khode tsü hütsü müshirnung, shangnü shang abi neng tsü du hechinü linung ko khülangki abinü thrachoba ihsanü nyichehre. Second stanza la khode thingrünang, ninglang yanglih la, Abüdongba tsü tsü tsakhidanü ngunung-e ko khülangki abinü yochoba ihsanü nyichehre. Ihsanü Tsingrangba chah yudsinü liba tsü, hütsüta Jisu Khrista ihsa nengdang sücho-e, abinü ihsa lichicho-e, ihsanü nütsinü müngudangi yudsi alongdi yopaba khangde ihsanü hütsüta yudsinü rore. Manyesüla lede müpaba, ashibülung roba, thüre nohlüm biba, nguchi atsa nguchiba, hiri atümung tsü ihsa Christianrüti nguchinung atsalang khüdu-e ba khangde ihsanü nguchire. Ko hütsü nguchiba tsü apa tu nengdang mahre, ninglang yanglih wünungba nengdang, ninglang yanglih la künyang linungba nengdang, hütsüba nü tingki yopaba khangde ihsa Christianrütinü nguchire. Ihsanü hütsüba tsü Jisu Khrista tsü münguba khülangki yudsi amüla lanü nguchire. Tangi khidangrünü yoba tsü ate nguchinü yaba hi ang. Hütsüba nguchi atsa atümung tsü biba wüba khangde ninglang yanglih la Jisu Khrista ihsa Abüdongba Tsingrang tsü tsai tsai tsakhidanü künyangnü shangnü shang hütsüla tsü ahechinü tsingnü linungba khangde abinü thrachoba ihsanü ngure. Third stanza achangkauba la khode ihsanü thingnü würünü, ninglang yanglih la akünyang du changdanung konü yonü lile. Akünyang du changdanung. Limih la tuturü nguchingesüla atümung tsü ninglang yanglih nengdang ahechi tsü ngunungba nengdang du müküprünung. Hütsüba ahechi tsü ngunungba nengdang, khyüchonungba nengdang du ihsa lirünung. Khüdunü khüdunü müküpta heba abinü chachichoba ihsanü ngure. Amüi jünirüti, hiba khi la ihnü yocho kyonü, adikehlang la, ihsa khi thsade la, kümüdeo akho dikehde la, ita thsarü tsü, atsanü müchoro chirü tsü, lung thrithriba, müko thsare, aya ila mükore, mangi group adidi la la, hütsütade sü, yuva shita müchororü tsü, to du to ko, thala du thala ko, shita müthsarü tsü, khübila tsang müziba, khübila discourage thsaba, khi thsa du thsarü tsü, adila shuza peba mii mütoko thsanung mii kohle. Hütsüba bekhyah la, hiba khi nengdang nü khyang lümlong la sikila müchota ko thsanung mii kohle. Tangi, chünye langtinü dikehba khangde, shang adrong, hütsüta tsuzarü shümtsurü chinü, ihsa Sangtamrütinü hiba khi adüzü müdheba khanglang thsanü wüde, nü yo akang la, yo akang la, chongcha lang pabati, atsatsa lang thüre ronyesüla, hütsüta ahechi tsü ngunungba nengdang, ninglang yanglih la, ahechinü jingnü lile, akünyang alongri mülinung, shangrüti atümung shirütanung, tutu jüniti limih la müngunyesüla tsüba ninglang yanglih la ngunung, akünyang alongdi lanü du, hütsüta abi mübünü, abi chah yudsinü, yuje la tu thalanü liro, Tsingrangba-nü tu khenyero, Khrista-nü ihsa khyang tu khangnü liro, hiri atümung tsü, azikyoba, arangchoba kangba khangde, abi mübünü, abi nengsenü wüde, ihsa atümungnü künyangta, chingi nyümong hila, group keh tu müdanyesüla, amülung apümnü khaiba khi thsanü yaro, hiba khi hi thsanü, ninglang yanglih la, thali ihsa shirütanungba khangde, hiba khunü, hütsüta chehchore, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajü.